Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Tobie chwała, narodzony, dla zbawienia wszystkich ludzi. Panie Jezu, Synu Matki, która z Ducha Cię poczęła. Tobie dzisiaj oddajemy myśli, słowa i uczynki. Ty przeniknij je swą łaską, aby godne były Ciebie. Twoja gwiazda betlejemska stała się już jasnym słońcem i oświeca drogę życia, którą chcemy iść ku Tobie. Chryste, któryś się objawił wielkim mędrcom i pasterzom, cześć i wieczne panowanie Ojcu, Tobie i Duchowi. Amen. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie odpocząć mogę. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po ścieżkach właściwych, przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Stół dla mnie zastawiasz na oczach moich wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia. I zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg znany jest w Judzie, Jego imię wielkie jest w Izraelu. W Salem się wznosi przybytek Jego, a na Syjonie jest Jego mieszkanie. Tam zdruzgotał strzały łuków, tarcze, miecze i zbroje. Ty jesteś pełen światła i potężniejszy od gór odwiecznych. Najwaleczniejsi stali się łupem, sen ich ogarnął. Bezwiednie opadły ręce wojowników. Od Twojej groźby, Boże Jakuba, rydwany i konie zamarły w bezruchu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jesteś straszliwy i któż Ci się oprze, gdy gniew Twój się obudzi? Z nieba ogłosiłeś wyrok, zamilkła strwożona ziemia, kiedy Bóg powstał, by dokonać sądu i ocalić poniżonych tej ziemi. Bo nawet gniew na ludzi przyniesie Ci chwałę. A ci, których gniew nie dotknie, będą obchodzić Twe święto. Składajcie i wypełniajcie śluby wobec Boga naszego i Pana. Niech wszyscy stojący dokoła przyniosą dary budzącemu grozę. Panu, który poskramia pychę książąt i jest postrachem władców ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Ujrzały wszystkie krańce ziemi. Alleluja. Zbawienie naszego Boga. Alleluja. Módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty oświecasz wszystkich ludzi, którzy w Ciebie wierzą. Napełnij cały świat Twoją chwałą i ukaż się wszystkim narodom w blasku Twojej prawdy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.